Bonsoir. Alors aujourd'hui, petite recette de sirop naturel au laurier pour la toux. Un sirop expectorant. Quand vous êtes bien pris, ça vous aide à liquéfier et expectorer. Donc à base de laurier, ou vous pouvez le faire aussi à base de thym, parce que c'est un antiseptique, antifongique et antibactérien. Ça soulage les douleurs liées aux affections respiratoires chroniques, comme la bronchite, en cas de grippe, de rhume, de sinusite aussi. Donc, propriété expectorante et antivirale. Donc, pour faire ce sirop naturel maison, il faut 180 g de cassonade, 400 g d'eau, 10 feuilles de laurier que j'ai cassées un petit peu, 15 g de camomille, ça fait une cuillère à soupe, et pour la fin, un jus de citron que l'on mettra dans la préparation un tout petit peu refroidi. Donc pour l'instant, nous allons faire fondre le sucre dans une casserole sans rien rajouter. Touc. À feu doux, il ne faut pas que ça crame. Et il faut toujours remuer pour que ça fonde. Voilà, je vous dis, là pour l'instant, hein, vous voyez, ça va être assez long, je vais faire pause et je vous dis à tout de suite. Voilà, nous y revoilà. Alors ça, je l'ôte. J'ai eu un petit souci, mais c'est pas grave. On fera un collage. Donc, la cassonade a bien été fondue. J'ai rajouté les 400 g d'eau. J'ai tout mis en grammes, hein, c'est plus facile. Et puis, donc, je vais refaire bouillir. Donc, on va mettre à 8, hein, ça suffit. En mettant donc mes 10 feuilles de laurier que j'ai coupées un tout petit peu. Hein. Bon, après, voilà, vous les cassez comme elles sont sèches. Hein. Et n'oubliez pas, hein, c'est du laurier sauce hein, que vous trouvez en magasin. Hop. Et puis, une cuillère à soupe. Hop. Comme ceci. De camomille, voilà, une cuillère à soupe de camomille. Et maintenant, on va laisser cuire, on va dire, hein, pendant 15 minutes. Alors, les bienfaits de la camomille, je vous ai fait à nouveau un petit... bon, je ne sais pas si vous faites pause, hein. Alors, ces bienfaits, elles sont sédatives. Alors, c'est vrai que quand on est malade, bien, on a besoin de sommeil hein, pour se remettre. Donc, ça nous aide à trouver le sommeil. Alors, attendez, je guette que ça aille pas trop fort. Touc. Bon, si vous avez une plaque vitrocéramique, là, je suis à... Et ça bouillonne bien. Je vais mettre à 5. Non, c'est pas vrai, c'est une plaque à induction. Induction, j'ai mis sur 5. Voilà, ça va y aller tout doucement pendant donc 15 minutes. Alors, nous étions à notre camomille. Donc, les bienfaits sont sédatives et apaisantes. Hein, c'est vrai que quand on est malade, quand on tousse, on est fatigué, donc ça apaise. Et puis, c'est aussi anti-inflammatoire, antispasmodique. Donc, quand on fait de la fièvre, on a mal un petit peu partout. Donc, antispasmodique. Antinévralgique. Bon, là, hein. C'est un analgésique aussi. Et puis, bon, c'est un antioxydant. Ça peut toujours faire plaisir. Hein. Antioxydant. Donc, voilà. Donc, laurier et camomille.
les bienfaits. Et puis donc le laurier, ça je vous l'avais déjà proposé dans la tisane. Donc je regarde, il est 36, je vais laisser cuire donc pendant mes 15 minutes. Je vous dis à tout de suite si je fais pas de bêtises avec ma vidéo. Voilà, alors donc au bout de 15 minutes, là j'ai laissé un tout petit peu tiédir. Vous prenez un citron, soit vert, soit jaune, ça dépend, hein, ce que vous aimez. Ben, pour avoir le jus, vous le roulez un petit peu. Hop, voilà. Hop. Touc. Allez. Voilà. De toute manière, ça va être passé, donc vous pouvez mettre la pulpe. C'est pas un problème. Voilà. Hop. Donc, le jus de citron est prêt. Là, donc, au bout de 15 minutes, et j'ai laissé un petit peu reposer pour que ça refroidisse, vous ajoutez votre jus de citron. Hop, un jus, ça suffit, hein. Voilà, vous remuez bien. Alors, s'il y avait eu que le laurier, j'aurais pu prendre le petit chinois là, ma petite passoire. Ça voulait bien passer, hein, sans laisser de dépôt ou de choses comme ça. Mais la camomille laisse tous des petits fils, toutes des petites choses comme ça. Donc, si vous ne voulez pas avoir un sirop et tousser encore plus après, je prends des compresses. Donc c'est un paquet neuf, hein. Elles sont stériles, donc ça ne risque rien, que vous mettez dans votre petite passoire et vous passez votre sirop. Comme ça, il n'y aura pas des toutes petites impuretés pour vous chatouiller la gorge. Donc, vous empêchez que tout tombe, hein, parce que autrement, le chinois n'est pas assez gros. Voilà. Voilà, il n'y a plus rien que les déchets. Ah, ça tombe à côté. Voilà. Voyez. Il y a toujours des petites impuretés, hein, ça vient de la camomille.
on arrive au bout. Voilà. Donc, je vous remets là les ingrédients. Vous ferez stop pour pouvoir lire. Voilà. Et vous avez un sirop naturel pour la toux grasse. Pour bien fluidifier et bien faire partir ce qui n'est pas bon dans les poumons, évidemment. Alors, pour le soir, c'est impeccable. Car vous savez, la nuit, quand on est couché, c'est là où, on va dire ça bloque le plus. Voilà. Donc, vous voyez, hop, poubelle. Et moi, j'ai un petit récipient, une petite bouteille spéciale que je viens de repasser à l'eau. Voilà. Et je mets mon sirop à l'intérieur. Alors, ça vous fait à peu près... Alors, attendez. Ouf. « 0,25 centilitres. Après, les bouteilles qu'on achète dans le commerce, je ne sais pas combien il y a dedans. Mais bon. Alors, une cuillère à soupe matin, après-midi et soir. Voilà. Ça me remplit ma petite fiole. Ça va juste bien. Voilà, donc une cuillère à soupe matin, midi et soir. Si vous avez une toux grasse, de la bronchite chronique, etc. Voilà les amis, je vous souhaite surtout la santé. Inutile d'utiliser le sirop. Je vous dis à très vite.